Mae Crawshays yn ddod yn ôl o hyn yn bendant just dechrau'r gêm yn fynd â digon o sgorio o fewn y dau dîm, so edrych ymlaen i gweld sut mae'r Crawshays yn ymateb i'r cais yma. Mae'r dyn a gafodd anaf nôl ar ei draed ar yr ochr bellaf wrth i ni aros i weld cic Tom Barry. Ond am ddechrau cyffroes i'r gêm yma heddiw yn stadiwm y CSM, yr Urdd yn mynd i fyny 5 pwynt i ddim. Felly, roedd da ni yma yng Ngholwyn Bay, mae Colwyn yn Gymraeg heddiw. Ti'n gweithio'r Urdd dy hun. Be sy'n mynd ymlaen heddiw? Be ydy'r dathlu a'r cyffro yma i gyd o gwmpas y diwrnod? Felly, diwrnod special iawn. Mae yna lot o dathlu wedi bod flwyddyn yma. Mae'r Urdd yn dathlu camlwyddiant, ond hefyd mae'r Crawshays yn dathlu camlwyddiant flwyddyn yma hefyd. So cyfle gwych i'r ddau fudiad ddod at ei gilydd i dathlu, a cyfle gwych i'r ieuenctid Cymru dangos be maen nhw'n medru wneud o fewn rygbi. So mae'n ffantastig gweld gymaint o bobl yn dod at ei gilydd i ddathlu yr ddau fudiad. A fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl pam oedd yr Urdd yn 50, oedd na gêm yn Gaerdydd, yn y Cardiff Arms, ac yna miloedd o bobl yn gwylio hwn, so ffantastig i ddathlu'r ieuenctid tro yma, yn lle bod ni yn dathlu'r chwaraewyr. Yr hen bennau, falle. Wel, do'n i'm eisiau dweud. Ond cyfle am gic gynnar i Tom Barry. Oedd hi'n edrych falle fel bod hi chydig yn fyr. Ac aflwyddiannus yr oedd hi. Felly, 5-dim i'r Urdd o fewn Greenman yn ei chipio hi yn uchel i'r awyr, ac yn syth bin mae'r Crawshays yn cael meddiant yn ôl, a maen nhw'n gwthio yn gryf am y linell gais na, yn ceisio gwneud rhywbeth o'r cyfle yma, ond cic gosb, a Rhea Jones yn mynd allan tua'r dde. Tackle arall gan yr Greenway. O, pas wych yn methu y canolwr yn fanno, Elea Evans. Mae'n cael y blaenwyr i weithio'n galed hefyd, a mae'n nôl allan gyda'r olwyr y cymoedd yn Cymru. Maen nhw wedi dod nôl yn dda. Wel, am ymateb yn y gêm yma heddiw, edrych ymlaen i gweld be arall sy'n mynd i ddod. Mae'n edrych fel bod y ddau dîm, mae pawb wedi bod yn cadw'r bêl yn y llaw yn reit da. Oedd yn ffantastig gweld hynna'n fanna, a wedi cael yr gic yma na. Cic rhyfedd o swbeth yn taro'r postyn ac yn mynd dros y bar. Sonny Greenman o Ben Tyrch yn llwyddiannus gyda'r trosiad, felly fel glywon ni fanno. Crawshays 7 a'r Urdd 5, ond mae wedi bod yn gêm gyffroes iawn ar y dechrau, digon o gyfleoedd i'r ddau dîm ymosod yn effeithiol. Sgwn i be gall yr Urdd wneud tro yma i daro nôl yn sydyn. Mae'n cael ei ddal yn dda gan y Crawshays yn 22 hun. Mae'n debyg byddwn nhw'n chwilio i adael yn sydyn o'r ardal yma. Yr Cai Owen Conker mewn i'r dacl yn gwisgo'r scrum cap pink, impresif chwarae teg gan yr wythwr, ond scrum fydd i'r Urdd, y bêl wedi mynd ymlaen gan y Crawshays unwaith eto. Fydd hi'n ddiddorol i gweld os ydy'r Urdd yn manteisio'r cyfle yma eto ac yn cael cic cosb arall o'r scrum. Ie, maen nhw wedi bod yn reit, maen nhw wedi bod y mwy a cryf a deud y gwir i'r dechrau yma, ond o yr Urdd. Falle fydd y Crawshays yn trio newid pethau, falle gwthio ongl gwahanol, dwi ddim yn siŵr iawn be maen nhw'n mynd i fod yn meddwl ar hyn o bryd. Ond eto, cic gosb i'r Urdd. A maen nhw'n mynd yn sydyn. Does na ddim stopio'r ddau dîm yma heddiw. Maen nhw eisiau dangos i sgiliau gyda'r bêl yn ei dwylo. Yn dod nôl tuag at ochr a gosaf y Cai. Chwarae sydyn gan yr Urdd. O, mae wedi rhyngipio ar yr ochr bella. Os ganddo fo'r coesau i fynd yr holl ffordd. Mae'r amddiffynwr yn dod nôl yn effeithiol, Logan Yndl, ond na di Logan ddim yn gwneud y dacl, ac am gais arbennig i'r Crawshays.
gyda'r asgellwr dde, Ryan Robertson, o fai Colwyn yn mynd yr holl ffordd. Waw, am gais. Oedd hwnna'n ffantastig. Chwarae teg, ar ôl y 10 metr cyntaf, o'n i'n siŵr os efo mynd yr holl ffordd, ond waw, y dyfal barhad i ddal i fynd. Ie, wedi dangos bod gynno fo yr stamina, yr coesa, yr speed, bob dim i garu fo holl ffordd i'r pen. Da iawn i Ryan, a wedi darllen y gêm yn dda i interceptio'r bêl na. Am byth iddo fo, a mae'r trosiad yn llwyddiannus hefyd i Sonny Greenman. Y sgôr felly, Urdd 5, Crawshays 40. Waw, o'n i ddim yn disgwyl nhw sgorio mor sydyn â hynny. Na, roedd hwnna'n cais special iawn. Ryan wedi wneud yn dda i ddarllen y gêm. Fydd yr Urdd bendant yn chwilio i gael cais yn ôl rwan a cael yn ôl i'r 22 yn fanna ac i gael cais yn y gornel eto gobeithio. Mae'r bêl wedi mynd allan ar gyfer tafliad i'r Urdd yn syfwrdd o fewn y chwarter awr cyntaf o'r gêm yma. Tafliad rhyfedd bron iawn yn ei cholli hi, ond llaw mawr Rhodri Rhys sydd wedi dod â hi nôl, a mae allan gyda'r olwyr yn cario'n dda. Mae Rhodri Rhys, ond na, mae'r bêl wedi mynd i'r Crawshays, a Harry Rhys Weldon oedd yn ceisio dod i ffwrdd gyda'r bêl. Mynd lawr yr un sianel a gath Ryan Robertson rhyw 2 funud yn ôl. Ond kick-gosb arall yw hi. Mae yna lot o kick-gosb wedi bod yn gynnar. Ti'n meddwl bod y 2 dîm ella ddim wedi cael yr amser yna i setlo mewn i'r gêm eto falle? Ia, o bosib, just ffeindio'u traed a setlo maen nhw fel ydyn ni'n gynharach. Mae'r 2 dîm yn eitha newydd a ddim wedi arfer chwarae fe'i gilydd. Felly just gweithio drwy ella 1 neu 2 pethau cyn setlo fewn i'r gêm go iawn. Ie, mond ddoe nath y 2 dîm gyfarfod am y tro cynta. A'r 2 dîm wedi aros yn lleol y Crawshays yn Ysgol Rheidol. A wedyn wedi cael un ymarfer arall bore yma, a wedyn maen nhw'n chwarae. Diolch yn lot o ymarfer o gwbl. Dydy ddim yn lot o ymarfer o gwbl, ond mae'n cyfle ffantastig iddyn nhw dysgu sydd wedi gelio yn sydyn gyda tîmau newydd. Bendant oed yma fydden nhw'n mynd fewn i wahanol dîmau. Dadlwytho arbennig gan Concan fan mae'r bêl yn dod am y chwith. Mae'n ychydig o le i'r cefnwr yn fyma, tackle dda. A mae'n mynd allan am dafliad i'r Urdd, ond tackle dda gan Rhodri John Jones a'r Elijah Evans yn fanne. Ond mae'n ddechrau cyffroes. Mae yna lot o chwarae, mae lot o gadw'r pêl yn y llaw, a mae yna lot o gaps yn cael ei weld ar y 2 asgell. Oes, mae'r 2 dîm yn gwneud yn dda i creu y lle ar y cae, deu gwir. Maen nhw'n dal i safle ar y cae ac yn gwasgaru'r bêl na yn gyflym iawn pan maen nhw'n cael y cyfle. Felly ffantastig yn y 2 dîm. 10 Regan Price, ond i droed chwith yn brwsio'r linell am dafliad. Bron iawn yn chwarae arbennig gan yr asgellwr. Falle bod ni'n gweld llawer o gilydd, mae'r bachwr falle diolch yn gwybod falle taldra a pa mor bell mae angen i taflu i'ch gwahanol chwaraewyr. Yndi, wel, o bosib hynny ydy'r broblem lle ar y cae. Gadw i chwarae teg, maen nhw mond i bod efo'i gilydd am llai na diwrnod ac yn chwarae Price. Ond y bêl yn mynd allan. Cynnar, Regan Price, Ryan Robertson, Ben Proctor hefyd. Maen nhw gyd eisiau gael ar y bêl a maen nhw gyd yn darganfod lle. Maen nhw yn yr Urdd, so maen nhw'n chwarae tactegau ffantastig ar y funud. Ddim yn siŵr os mae rhywbeth maen nhw wedi bod yn gweithio ar y bore yma. A maen nhw'n mynd am yr ochr bella. Y bas yn dda mewn i'r asgellwr. Ond y bêl wedi mynd ymlaen yn anffodus o'r bas. Cwpl o basys yn ôl gan y rhif 10 Joel Price. Ond cyfle arall i'r Urdd geisio dangos i pŵer yn y parc eto. Falle bod, wel, ti'n meddwl bod Crawshays eisiau sgrym arall?
Wel, os ydyn nhw'n mynd off rei canlynol, bendant ddim, ond eto mae'n cyfle iddyn nhw ddangos bod mae'r gallu gynnyn nhw. A bod nhw angen cadw'r rheolaidd o hyn rwan a ddim yn rhoi pwyntiau neu ciciau cosp gwirion i ffwrdd. Mae'n gryf eto gan yr Urdd, ond mi fydd hi'n cael ei ail osod eto i'r Crawshays. Ond mae'n teimlo fel falle ar hyn o bryd bod Crawshays yn cael y gwell gyda'r olwyr a'r Urdd yn cael yn well gyda'r blaenwyr. Ond sgwn i os wneith yna newid efo'r gêm yn mynd ymlaen. Mae'r sgôr dal yn yr Urdd 5, Crawshays 40. A mae'r hanner yn mynd yn ei flaen yn fan hyn. Yn sydyn nawn ni sôn am pwys ar y fainc hefyd i'r ddau dîm. Tom Rogers, James Urdd, Curtis Fry, Logan Jones, Iestyn Wood, Hugh Evans, Adam Partridge a Joel Price i dîm yr Urdd. Ac yna i'r Crawshays, Ryan Hughes, Lewis Jones, Corey Oliver, Jack Bennett, Leon Jones, Johan Jones, Rodri Jones a Gethin Davies. Ac yn ddiddorol ar y fainc i'r Crawshays, mae Ryan Hughes, cwpan ieuenctid Cymru, Mlynedd. Felly falle fydd o efo rhywbeth i ddeud os mae o'n dod ymlaen i newid sy'n mae'r pac yn gwthio. Bendant, mae yna ddigon o talent ar y mainc yn barod i ddod ymlaen, a fydden nhw, dwi'n siŵr, eisiau dangos beth sgynnyn nhw. Felly fydd o'n gret gweld nhw'n dod yn ei blaenau. Pas arbennig, just i mewn, a mae'n mynd yr holl ffordd yn fano. Y canolwr, Elijah Evans yn mynd dros y linell gais eto, ond chwarae direidus gan Sonny Greenman i'w ddarganfod o. Waw, am chwarae da, mae'r Crawshays wedi setlo mewn i'r gêm a yn sydyn. Fel canolwr dy hun, faint i mwynhau'r peli yna gyda'r gwagle o dy flaen di? Yn bendant, mae'n ffantastig i gweld lle o flaen chdi fel yna. Dwi'n siŵr oedd o wrth i bodd yn cael y pas ydyn pop bach na i fewn a syth o dan y pys na fanna, ffantastig. Nath orffen o'n wych yn dod, Tom Barry'n ceisio i ore i dynnu Evans i lawr, ond anodd stopio rhywun gyda'r pŵer yna yn rhedeg drwad am y linell gais. Yr Urdd angen darganfod chydig fwy o falle momentum yn y gêm yma yn mynd ymlaen. Yn disgyn ar ei ôl i chydig erbyn hyn gyda'r sgôr yr Urdd 5, Crawshays 11. A mae'r gic yna wedi mynd syth allan, dim be oedd yr Urdd angen yn fano. Ond cyfle eto i'r pac ddangos ei cryfder. Mae yna newidiad wedi bod i'r Urdd. Mae Curtis Fry wedi dod ymlaen i'r rheng flaen. Falle anaf sgwn i, ond braf cael cyfle'n gynnar i ddod ymlaen i'r cae arbennig yma i Colwyn. Y meddiant felly gyda'r Crawshays. Rhea Jones allan i Sonny Greenman, allan eto i'r asgellwr dde, mae ganfor, mae wedi gweld y bas i mewn yn wir, am dacl, waw. Ddim yn gallu, allan gwneud allan pwy oedd honno, ond waw, oedd honno'n gry. So ni ddim yn licio bod ar yr ochr arall o'r dacl yna. Na, bendant ddim. Ond chwarae da eto rhwng Rhys Weldon, Sonny Greenman, ac yn darganfod Ryan Robertson ar y dde eto. Ond mae yn gic gosb yn erbyn yr Urdd. Am y dacl? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl ath y bel yn ei flaen. Cysylltiad cryf rhwng Owen Conker a'r tac, ond am draed. Waw, Connell Couch yn dangos i sgiliau fel wel, so ti'n meddwl sef prop yn gallu gwneud y sgiliau yna ac efo'r cyflymder hefyd? Oedd y traed yn gyflym iawn yn fanna, nath o yn sicr wneud yn dda i gael rownd yr amddiffynwr yn fanna. Ond dim cais tro yma i'r Crawshays. Dwi'n siŵr fydd yr Urdd
falch iawn bod nhw ddim di ildio cais arall i'r Crawshays sydd yn jyst yn cynyddu y momentum sgenddyn nhw efo bob un chwarae maen nhw'n gael, yn enwedig rhwng Rhea Jones, Sonny Green yna, Rhys Weldon, y tri yn y canol yn licio pasio'r bêl o gwmpas, ond cyfle ar y dde. Y bas tu mewn yn effeithiol, yn tacl dda gan Ryan Robertson. Bron iawn, ond y bêl wedi ddasgu mlaen gan Dan Page a Crawshays gyda'r bêl. Ond Dan Page yn aros i lawr yn anffodus. Yn wreiddiol o ddim bych y pysgod wedi gwneud olwyn chwarae teg. Oedd hwnna'n rhediad cryf iawn a wedi rhedeg fewn i dacl eitha calad hefyd, so dwi'n siŵr fydd o lawr am eiliad. Gobeithio ddim yn anaf rhy ddrwg. Gobeithio ddim, falle fy ni'n gweld rhywun arall yn dod ymlaen yn gofian i'r Urdd, falle James Urdd yn dod ymlaen yn fuan o achos hynny, ond y gêm ar hyn o bryd mae'n gyffroes yn dydi. Roedd, be ti'n meddwl ydi be mae'r Urdd angen gwella arno fo os maen nhw eisiau cael nôl mewn i'r gêm yma? Yndi, bendant yn gêm gyffroes ofnadwy. Dwi'n meddwl mae'r Urdd angen cadw'r bêl a eich drio chwarae dim bach fatha'r Crawshays yn munud ag symud o bêl ochr i ochr a just creu y bylcha yma yn y canol mwyn i'r rhediad cryf dod drwad a gobeithio sgorio bach fwy o pwyntiau. Ie, mae'r Crawshays yn neud yn dda i symud y bêl o gwmpas yn sydyn. Ti'n meddwl falle bod profiad y Crawshays a rhai o'r chwaraewyr yna, ti'n meddwl, ni gweld Ryan Robertson yn rhyngipio fo mynd yr holl ffordd i hun, a gyda'r cyflymder yna, mae hwnna'n rhywbeth mae'r Crawshays efo chydig bach mwy na'r Urdd. Yndi, yn bendant, ond fel ydyn ni, oedd hwnna'n cais anhygoel, mae ceisiau fel hynna yn medru codi hyder y tîm a just wneud i pob setlo, rhoi bach fwy o pwyntiau rhwng chi a'r tîm arall. Mae just yn helpu'r pob setlo ac bod yn barod i chwarae